Audio Jungle. Gaymei lou thuan CK Global zana bammei guayna ta thuan riu e, sei July 25 khou today's headline zauc samlou ta kho. Cham dam bammei CK thuan rey reymei khou The Gaanphiu Mail zauc samlou kho. Manipur khou President Rule hei bu charuk khang zay kasualou dat kan the. Lok Sabha khou Union Home Minister Amit Shah rui resolution tikiu kanmei tang zay kasuan dat kan tuang e. President Rule zay kasuan dat nimei hei August 13 khou rui kahow puni. Ministry of Home Affairs khatni Ministry of Cooperation rui tiipat kanmei notice khou Constitution tuang Article 356 bang khou 13 February 2025 khou rui President Rule hei bu charuk khang zay kasuan dat the twna tithay kan e. Manipur khou kaganv tingsangna latlu nai guang kanmei khatni administrative breakdown nai kanmei tang President Rule hei February 13, 2025 khou rui kahow kan tuang e. President Rule extend sw dat kanmei tei Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang khatni khat khat ta kuak kari dat khang taanv sinthau bam sini kabam azuh khou latlu pat nuhmei tuang naina bammei khatni chingzaeng kalang patna bammei zaeng rui e. Central Government rui mi tuang bu charuk lungc khou law and order situation gay dat khang karam bam nuh e, kumna Assembly election ta kei dat nuh tuang luan tei zaucna bam e twna cham tei rui tithay kan e. National Highway 37 Longchum daeng khou rui zauc alatmei thiak khou phungc tat bammei ta Assam Rifle rui nimtow kan the. Intelligence input khou rui cham phang kanmei tang Assam Rifle rui ding thakna zauc cases 1410 khou bottle 32000 loumei kabam akhat khou deliver sw khang phungc tat bammei ta nim kan tuang e. Kapang thangc rui phungc guangmei zauc tei black market khou dangka crore 1 daw zuanc pat nuhmei tuang zauc e twna cham tei rui tithay kan e. Zauc phungc tat bammei ganv nei le zauc tei Manipur State Police khou legal action lai mbu thau khang nsinlou kan the twna sa e. Assam Rifle rui illegal activities guay hei nthak khang kaniw taanv ranvna taanc pat bam puni e. Kadai swna sensitive border area khou khatni latlu katupna pat bammei bam guay khou taanv ranvna taanna bam puni twna sa kan e. Mi tuang taanv guay hei state khou chuzaenghmei security khatni law and order maintain sw ngam khang e twna ni sa kan e. Thailand le Cambodia rui border dispute zaeng Emerald Triangle region khou rui rih kahow kan the. Cambodia rui Thai territory khou rocket khatni artillery shells kapgut kanmei tei Thailand rui F-16 fighter jet sinswna air strike sw dat kan the. Thai military rui sa kanmei theilayna jet charuk khou Ubon Ratchathani province khou air strike sw kahow kan tuang e twna sa e. Mi tei Cambodian artillery rui Surin province khou civilian nunc kai ta attack swna ganv khat swluailouna baihmei ganv thumh ta tii kabiulou kummei tang rui pat kan tuang e twna sa e. Kumna kabiu kummei nunc pang khou tei alau thiammei kazauh e twna sa e. Thailand le Cambodia kakhou rih kahow kanmei tei tingkum gaisi ramrey zaeng rui latgay guang kanmei tang rui e. Ntaw rih sw bammei hei reydau tuang temple Thailand, Cambodia khatni Laos mei nunc guay lungc kariu bammei ganv khou tuang e twna sa e. Thai military theilayna rih kahow kanmei tei Cambodian drone ta Miu temple daeng khou sam bammei ta thay pat kanmei tang rui kahow kan tuang e twna ni sa e. Churachandpur Government College IT Centre khou Staff Selection Commission, SSC Centre laalou dat kanmei tang asei rui reymei swna SSC Selection Post Examination 2025 tha kahow dat kan the. Asei reymei tingmik khou local mei candidate 65 rui exam thalou kan e. Kumna mi tuang centre khou August 1 nganvna exam hei thakeina bam puni twna tithay kan e. Churachandpur khou SSC Examination Centre laalou datmei hei rui nam kakun khou bammei nunc rui nganvna exam tha tow khang kadaw samei laa tow puni twna sa e. Tat kamei ganv khou exam tha nimei kaguay rui duh thangc tatna exam tha tat bam tuang e, tiki local khou exam centre naimei hei rui kungmei tei nai dat mak khe. Lungcsimei nunc azuh nganvna central tuang exam hei tha nuh the twna sa kan e. Exam thakei kanmei tei IT Centre Churachandpur Government College khou exam centre laan padatmei bu khat tang rui e. District Administration Churachandpur rui stakeholders khatni nammei kaguay khou exam thakei bammei lungc khou khammei tiilou mak khang khatni chuzaenghmei naina exam tha luai ngam khang machuanglou o twna zaenghuay kan e. Imphal khou dukan dungmei nunc rui business khatni puat zuanmei nunc rui protest Thangal Bazar khou takei kanmei tang Manipur government rui Imphal kaidai khou alatmei thiak khou kai taanc bim bammei nunc ruc khou eviction drive takei bammei tei kakanna nsaeng khang nthaklou kan the. Government rui eviction takei kanmei tei chang tidai pat khang public tuang chaeng khatni government ram ta lagut bammei nunc ta laganv khang sinthau kanmei drive e. Tiki asei Imphal West District tuang law enforcement team, municipal official khatni police team rui eviction sw suangloumei tei ganv nthanlou makna nthak kan tuang e. Thangal Bazar khou protest takei kanmei tei government authorities rui proper prior notice khatni stakeholder nunc khou eviction takei nimei lam satowlou rey kanmei tuang mak ge twna sa kan e. Imphal West tuang District Commissioner Mayanglambam Rajkumar Singh rui public infrastructure kadai swna footpaths guay khou dukan dukmei nunc rui kai taanc bin bammei nunc khatni puazuatmei nunc rui sinsw bammei tei pian makmei ndauh kan e. Eviction notice hei 2022, 24 khatni 25 khou tiipat kan tuang the. Kumna asei luan July 4 khou tei nkhapmei swna eviction order tiipat kan tuang the. Tiki chulou makmei zaeng rui taanv hei takei tuang e twna sa kan e. Imphal khou July 22, 2025 khou tei ni eviction drive kahow kan tuang the. Kumna Imphal West, Singjamei, Uripok, Keishampat khatni Thangmeiband khou thu nthuihna takei the twna sa e. Tamenglong Times. Thailand le Cambodia kandih kanei hei ramrey zaeng rui rih sw kahow kan the. Tingmik padeih swna Parliament session takei ngam mak bam the. Prime Minister Modi rui UK Prime Minister Keir Starmer ta London khou ariu kan the. Kumna kandih kanei rui India UK Free Trade Agreement sign sw kan the. Kumna kandih kanei rui terrorism ta adaw kariu bam puni twna salana, There is no place for double standard in fight against terrorism twna sa kan e. Young Kuki twmei phuam rui Kukimei nunc tuang latluan thiak kumna statement tiipat kamei khou Nagamei nunc ta sinui kan tuang e. Mi tei ntaw Tiger German Road taanv khang sw bammei zaeng rui Nagamei nunc kadai swna Foothills Naga Coordination Committee, FNCC rui Kukimei nunc ta Naga area khou thing bammei lam khou rui sinuimei luan pat kan tuang e. Social media khou Young Kuki rui Kukimei ram khou Nagamei tuang ancestral mak ge twna ni sa kan tuang e. Khoutei kaniw ram Zomimei nunc khang ni ram mak ge twna ni sa kan tuang e. Mi statement tei 23rd July 2025 khou pat kan tuang e. Kumna mi lam khou 24 July 2025 nung Kuki Inpi Sadar Hill rui statement tiipat dat kamei khou tei Young Kuki phuam rui sa kamei tei condemn sw kan e. Kuki Inpi rui kaniw tuang press release khou tei sa dat kamei kiu thu unauthorized swmei press release tei condemn sw e. Mi tei Inpi phuam khou rui ramh mak ge, baih thangc rui patmei lat de twna sa kan e. Russian plane mansei rakdeina chakiu dukmei crash sw kan the. National Highway 37 khou zauh bottle sing 32 nim kan the. Nkhamhmei khou Spain le England rui Women's Euro 2025 final palup puni the. Asei kan dou mei da khou rui ngalou the, thualou khwan khang ruh kaimei ganv khou mei guayna zauc cham dat di khou, CK Global zaucna bammei guayna ta thuanc ku the.